Amnistie, un poème de Ashraf Fayyad, traduit de l'arabe par Abdellatif Labi. Amnistie. Au-dessous de la ligne du silence, les moustiques sont très agaçants. On dirait qu'ils s'adonnent au trafic du sommeil. Dans ta cellule de prisonnier, comme si ta façon de dormir était une violation flagrante des accords de Genève et autres traités internationaux. Retiens-toi, tu ne peux pas pisser ici. Danse un peu, sautille, et trouble la gravité des funérailles. Gare, le café aussi est un diurétique. Je suis debout, tout nu, chaque jour, sans jugement dernier, sans que personne ne souffle dans le corps, car je suis d'avance ressuscité. Je suis l'expérience de l'enfer sur la planète Terre. La Terre, cet enfer, apprêté pour les réfugiés. Soudain, il y a eu quelque chose sous les gravats. Un hurlement de frayeur. Quelque chose d'inattendu dans les corps. Une mer de noyés, mais personne n'a rien vu. Nos mensonges s'ancrent dans l'odieux, d'éléments de la lumière dans le sang. Contre le brouillon de notre naissance, la dérobade du jour fuyant jusqu'à l'agonie, la vie sur la colère, quand le souffle se fait silence et l'amour ennemi. L'absence jugule la tendresse à la croisée des routes. Les chairs se nourrissent de noirceur, les cailloux durcissent leur mémoire. L'absence n'épargne ni le cœur, ni l'ironie. De sel et de cendre, un goût de larmes fouetté par le vent. Quand se rompent les passerelles, les ébauches d'êtres retournent à la terre. Fange, souillure, limon, avec ténacité, émerger, bon gré mal gré, plonger dans la mouise, sauver les moribonds. Seuls subsistent dans la matière les aiguillons. Entre horizon et saison, chaque étreinte brise les os. La rage s'insère par les pieds. Écume incompressible, prête à se faire l'écrou, à faire la peau aux empêcheurs de rêver. Le ciel se rebiffe. Les ressacs remuent la liesse avec les débris. Pour engloutir l'amorce du devenir, la terre s'éventre. Si l'instant des défenses atteint les barricades, que se taisent alors aux quatre coins du temps, forcenés, maniaques, empalés sur leurs pieux. Enfin, libres, nous sortirons du sable, les têtes décapitées. Frottement de cobra, friction d'ergot sur notre chair. Quelques égratignures, l'espace, le temps, la pensée, l'impulsion, feuillaison de noirceur, fracassement de nos rêves. Les misères nous martèlent, fange de souvenirs à jeter aux ordures, peut-être une perche pour jaillir de l'obscur. Cambrure du matin, sous la peau, les os, le creux des yeux, un ciel pour les bouches voraces, ventre tatoué, éclaboussure de petites fins. La foi crève de sa dernière mort. Les dépouilles se desquament sous la lumière. Reste ce soleil aux artères roussies, sans force, ni camisole, ni lien, ni écorce, reste ce regard terreux de fou en transe. Farouche, la volonté lutte contre les astres calamiteux, la mutilation des sens, les incantations vicieuses.
Un jour, y aura-t-il des eaux plus claires? Au cœur du béton armé, des traits verticaux, pendules immobiles. Le long des couloirs empreints de fièvre, des portes verrouillées, aucune courbe, sinon celle des corps encagés. Voix et cris résonnent, percutent les temps, coups de poing sur la liberté. Cadence de souffle, tout respire la peur. Des mains minées écrivent au noir. Fragments de texte, de la terreur au silence. Entendez-vous ce qui ne peut s'écrire? Ça fait peur, ça fait mal. État de choc, le plexus se brise. Les secondes éclatent. Autant d'otages condamnés. Sans fin, des clameurs aux syllabes affûtées résonnent à huis clos. Les muscles tenaillés, l'épiderme recouvert de plaies. La conscience agonise. L'orage frappe. Derrière les portes, un silence abyssal. Vos cendres en terre respirent la délivrance. Soleil en berne, une apparente quiétude. Un silence indifférent masque les crimes. Sur vos visages tétanisés, à tout jamais vivantes, des cicatrices dessinent l'alphabet d'une liberté maudite. Parmi tant d'écueils, les soldats aux pieds de grue retiennent leur haleine. À petits coups exhalent la peur. Derrière la hargne viscérale, une enfance assassinée. Mots enfiévrés, autour de l'hécatombe, l'air durcit. Soudain, l'aube se dresse. À pas de loup, les enfants sautent. Entre les mines, tentent de jouer à la marelle. Sous les nuages menaçants, des ombres désarmées tiennent encore debout. Manuscrits brûlés, comme une criminelle, la poésie abattue. Une nappe de sang macule les ventres torturés. Poème dédié à Ashraf Fayyad, détenu en Arabie Saoudite, et à Jalal El-Bihari, détenu en Égypte. Avilir l'être. Avilir l'être dès le berceau, avertissent les maîtres dévots, sabreurs et gouverneurs, les détenteurs de l'air et du nucléaire, assouvissant leur prurite ancestrale de charognard. Pulvérisant la moindre aspérité de son cri, qu'il ne s'élève jamais à sa hauteur, brisant tous les leviers de ses lauriers, que la lumière, que le brasier grille les viriles velléités de sa délivrance. Les vendeurs de la poudre du paradis livrent drones et furtifs rôdeurs, les gardiens du sacré, du goudron, pour que la terreur paralyse les esprits, que la stupeur les frappe et que règnent les ténèbres pour régenter leur sort. Des airs et des mers sévissent, voraces, les mangeurs de pétrole, les adorateurs du salifère, et par terre, les adorateurs de l'éther, les enturbanés et les égorgeurs.
Les œuvres alertes atrophient les cœurs, crache-t-il. Et les livres de rimes et d'aventures entraînent le travers, aveuglent l'esprit et provoquent le hasard, se convertir à l'ère du millénaire au périr, décrète-t-il, se rendre à leur vérité et suivre leurs préceptes pour notre propre survie, profère-t-il. Des épreuves, rien que des épreuves, avouèrent les dévoués, les dévots, c'est pour nous éprouver, le Créateur nous adore. Des épreuves, voire de la voracité du révolu, réprouvons le verbe, le vélu, crièrent les réprouvés, nous vénérant la vie avec son présent et son archéologie, son avenir et sa marche aléatoire. Si l'être savait ce qu'il attirait dans le leur, et pouvait lire ce qui se terrait dans les cœurs, et comprenait ce qui s'écrivait dans la chair, il retournerait l'arme contre son commandeur, car la sève de la mer ne pourrait être usurpée ad vitam aeternam sans altérer l'intégrité de la terre. يقول صديقي: كيف لحكم بالإعدام أن يصدر في كاتب شعر؟ آخر من يملك تحريض الناس هو الشعر. الشعر عجوز مسكين مأمون الجانب، مرمي قرب الأقلام يتقوت أوراق الحلم وأعشاب الأخيلة الرطبة، ملفوف بغطاء رث من ذهب الذكرى وسواد الحبر. فأحدث نفسي أنا القابضة على جمرات الشعر. ما عاد الحبر الأسود يلمس روح العصر، والحبر الأزرق صار رمادا، والأحمر يضمر سكينا من نصل الزيف. ما بين الحب وبين العنف، ما بين الحق وبين الخوف، ضاعت خارطة الإحساس. ما عاد الحبر الأسود يلمس روح العصر. لا بد لنا نحن دعاة الشعر من ثورة حبر. Dans l'univers où l'absence de vagues fait la loi, il n'y a pas de place pour moi. Sur l'océan trop calme, je glisse, je dérape. Je refuse qu'on me force à me traduire en d'autres mots. À couper mes fleurs, les récolter, les emballer, les voler, en faire autre chose qu'un jardin. Je suis né ici, je n'ai pas à demander asile. Le pays est l'aine de ma peau, il ne vous appartient pas. S'il faut retisser mon âme pour entrer chez vous, j'ai cassé le métier. Je parle un autre langage, vous l'enfermez dans le vôtre. Laide je suis dans vos mots. Je ne vous laisserai pas faire. De moi, vous n'aurez plus rien à redire. Mon cœur s'éloignera de vos yeux, de vos morsures. Vous qui m'avez trouvé dur, je chercherai mes torts loin de votre raison.
vous qui me trouvez inflexible. J'irai tolérer le vent dans mes cheveux, loin de vos cris, qui me hurlent, intolérante. Il est à désespérer de devoir vous dire que mes fusils n'ont que répondre aux vôtres, et que le moule où j'ai refusé de me couler n'est pas celui de l'innocence. Il a la dent longue. Ne me fatiguez plus avec l'image qu'il faut briquer comme le parquet des couvents de sœurs. J'aurai l'air de ce à quoi je ressemble, impertinente, c'est-à-dire vivante. Merci. Le soleil ne sait comment imposer sa totale autorité sur la terre, totalement comme cela se produit avec l'obscurité, sachant que le soleil n'a pas d'autre choix que de combattre l'obscurité. Ashraf Fayad. Nous abritons des silences plus épais que le jour, une nuit d'hiver dans la terre. Le soleil de la terre. Sans les yeux, cet homme, regarde-le. Ce vêtement vide, pourvu qu'il soit beau, regarde. Le chien, l'os, la tempête, les vestes de sauvetage qui flottent, le voisin, le rocher à traverser, le petit vent qui connaît l'ouragan, les colères sourdes qui battent lentement dans les tempes. Autour d'un rien, la vie organise son chaos. Celui qui ne regarde pas a le regard vide. Petit miroir d'univers, regarde, le monde se refaire à partir du cœur de celui qui regarde. Nuit aveugle, prie en moi le soleil que je fragmente le jour à la façon des anciens. Toutes ces étoiles qui tombent sur nous. Nous sommes sourds de la lumière. Reviens. Il gravite autour de la montagne, le chemin sourd qui perd ses étoiles. Il gravite autour de la montagne, l'espace aveugle où transpirer sa joie. Peu de preuves ont incendié la lumière depuis la nuit. Une force qu'on réanime. La nuit, brindille de forêt, laisse vibrer les étoiles jusqu'au cœur. Retrouve l'étincelle de ta naissance, aime-la plus que tout. Tiens-la aimantée au corps présent, au soleil. Aiguise ton regard, combat tes rictus, dissimule tes pensées, efface tes traces, brouille tes identités. Tu réapprendras à te servir des pensées qui ne laissent pas de traces, à envoyer des messages sur la toile de l'air. Tu réapprendras à parler avec le vent. Tu comprendras que l'évolution est un retour, une révolution autour du soleil qui est en toi. Choisis l'intelligence du cœur, celle qui te permettra de reconnaître un humain.